Program yake ndi Nteza Sports. Dzina langa ndi Isaac Salima, malo mwa Peter Forte amene apita kugwira ntchito zina. Koma lero tili mu mzinda wa Blantyre kumene ndi kunyumba kwa Steve Liwe Banda. Kungotchula dzinali ndikuza zoti ena mwamukumbukira mkulu amene ndotchuka kwambiri pa nkhani yonenera masewero a mpira wa miyendo. Ndiye amene ira makhala nyumba amene mukuionayi. Friday cheze naye kodi moyo wake akakhala wotani komanso pano akuchita zotani. Tiye tifike mmene kodi mkulu ameneyi alimo timuone kuti kodi amakonda kuyenda koma lero kodi alipo ndiye tifike kumeneko. Bwana poyamba muna tikudziweni ngakhale kuti anthu ambiri amakudziwani nkale koma mwina mwachidule. Ya, dzina langa Steve Liwe Banda kumudzi kwathu kumkotakota. Ya, ndagwirapo ntchito ku MBC zaka zingapo. Ya. Ife ambiri amene akhala kumvera ma interview anu sizachilendo mbiri yanu komabe mwina tango tipasana kachithunzi kuti kodi mpira munayamba bwanji kunenerera. Ya, funso limene la common kwambiri. Mpira namba mwina ndiri ku primary school. Kale ndikamvetsera kwambiri Pearson Chunga komanso Dennis Liwewe ku Zambia bambo anga ang'ono. Ya, chidwi chinambira pamenepo kumamvetsera mpira ucha kukhala ndikakope mwina kumalemba zinthu zina zimene ndimazipanga observe kuti zingatithandizire pamene ndimayesezera. Ya, nde ndatolatola ako ndi ako ndimakayesa sopano kuti akamasewera mpira ku school kucha primary school ndimatha kumanenerera mpira kucha kumadaba kuti anthu amakhala ndi chidwi kwambiri kuti akumveka songa ti Pearson Chunga akumveka songa Dennis Liwewe choncho. Ndiye kuyamba kwake kunelo limene kulendo nalo limene kuyamba ku primary school kuchokera pamenepo nasapita kubwaira secondary school kumene kutsopano kumene ndinadziwika kwambiri. Kubwaira secondary school chifana dzamba kundi yendera nda information department. Kale kumakhala mipira ija pa 14 May kamuzu day. Ndiye makumbukira ndithu kunabwera Bata Bullets nthawi imeneyo imadzasewera ndi cold storage kulilongwe. Ndiye anadzandipeza mzanga wina Rodrick Chimbayo ndiuza tasi wachuka kwambiri anthu aku information akufuna. Ndiye anandiuza kuti tufuna mukanenere mpira pama ya information makhani ma speakers sichoncho pamene ku school timangopinda kope chabe kumangoyesezera. Ya, ndi step yoyamba inali imeneyo tsopano kumanenera uchigulu tsopano pa community center ground pa Lilongwe pacha. Kumanenera mpira ucha ndaba kuti anthu makhala ndi chidwi kwambiri. MBC nawonso anadzandipeza iwo kanga ti kupanga bwino kwambiri. Ndi anadzandipatsa kamwayi kuti mwina ndijambule kuti akamvetsere ku MBC ko mwina ngandipatse mwayi. Kujambula sana jambule amene anakuzidwayo kuti andijambule anali ndi mantha tingotero zifukwa zake zina chifukwa cha dzina la Dennis Liwewe, Steve Liwewe. Ndeno chimene ndinadziwira tana ndi mantha fana ndifusafusa kuti Dennis Liwewe ku Zambia ndi balo wako. Atachuka kwambiri nanga sintha manager Dennis Liwewe wakhanga kunoko ku Malawi anali munthu jaonena kuti sana lofunika kwambiri pazifukwa za ndale. Ndi maina athu amafanana bambo anga sang'ono ndi panali kavuto pang'ono. Ndeno kupyolera pamenepo zitavuta momwemo sana ndipange audition anangondipatsa kalata kuti ungochita apply. Ndio madziwa zinthu zongoti kuchita apply ndimakumbukira anayilandira kalata Henry Chirwa anazandiyankha ndithu kuti chifukwa liso namalize school pakadali pa vacancy kulibe koma kutsogoloko zikazayenda bwino muzayiseso mwayi. Ndiye ine kukhala munthu wachichepere nakhumudwa. Ndiri wochichepere kwambiri. Ya, mwina mma 19 zaka 19. Ya. Ndiye nadzachoka nkomapita ku Zambia. Kunali kukhumudwa kumeneko. Ndiye nakhala ku Zambia 6 years. Mulungu ali ndi nthawi yake yabwino. Kumeneko ndimene ndimakaphunzira tsopano zeni kwa bambo anga ang'ono. Fama nditenga ku mipira yonse kumapita nane ku mipira kucha. Ndiye
kutengako ka experience koma patapita pa kanthawi 1986 ndili wachicheperebe koma naganiza zobwerera ku Malawi atandipeza a Dyson Mzumara amene anasapeza kuli Longwaja coincidentally tinaza kumana pa PTC opposite Queens anandifunsa kuti mpira ungati unenera ngati kale lichi ndikuti kuposa kale lichi ukangojambula ku BAT nakajambula mpira uja bwino director general anali general manager that time amati general manager anali Tony Kandiero ataimva recording yanga ija anasangala kwambiri ndi anazanditenga wa part time I think 1989 anazanditenga ngati wa part time no 1986 ya anazanditenga ngati wa part time 1989 anazandilemberatu ntchito ulendo wanga unambira pamene yeah mwina masewero yambirira neni kulengezera anali chaka chiti komanso anali lajani 1986 Bata Bullets ndi Wanderers pa stadium unata 5-2 ndimakumbukira ndithu kuti tsiku limene lolo nditapatsidwa mwayi kuti ndikanene mpira umenewo sinagone kuli ngati kuti munthu akuza kuti kupita ku UK mawa sunakwerepo ndege sumagona umaganiza zambiri kuti zisayenda bwanji sinagone kuti ndi mpira wauti ndikapange live osati recording nditi nakapanga live mpira umenewo kuyamba onenera mpira koma ndili mwanaso ochichepere kwambiri mwina ka trousers ndimavala ka 25 west ya moti ndili ku stadium uko anthu ambiri anaunjikana anachoka ku stand kuja fanga kamvetsera pa wireless timuona amene liwo wachokera ku Zambia madziwa masapota Bullets they are so possessive komano ndicho limene inabwera bwanji nthawi unalibe anamandwa kuti nkokanenera mpira ngati mene cha Bullets ndi Wanderers anamandwa analipo tu mpirawo timanenera ndi Jeffrey Msampha ndamene ndinapanga naye limodzi mpira umenewo ndinapeza Jeffrey Msampha fanga ninirera yekha ndikuti akakutengeni niyo kuti mukanenelere sono zinakhala bwanji masina chankhulo chake chiti kuti adzanditenge nangasima audition napanga mchizungu ndiye ananditenga ngati commentator wachizungu kuti Jeffrey Msampha azikapanga chichewa sana kayikire kuti amene akayambe game imene isatochesa manja zimenezo ndiye zinachitikadi chifukwa anthu amene anali ndi mantha anthu amene sanali comfortable ndikubwera kwa ine chifukwa tisaname tunabwera with a bang ndiye khangati anthu ena sanakhale comfortable chifukwa ina nkakamuuza Mzumara bwanji mwambe mwamujambula kaye ndimakumbukira Mzumara nauza kuti do you think I can bring rubbish on radio is already good so nimene zinakhalira ndiye mwina experience inali yotani masewero akulu komanso masewero anoyamba ndefake ndimakuwuzani kuti mundipatsa nthawi yochepa chifukwa pali zambiri okay sumaloledwa kuyankhula pa wireless popanda clearance that time fine entire kamuzo kunali discipline pamene popo tingavomereze kuti kunalibe zachisawa ngati masuku ano munthu kuti ayankhule pa wireless pakhali clearance akufufuze mbiri yako ulibe criminal record ndi zina zotero ndiye munthu oti ndangochoka kumene ku Zambia MBC anakanena ku polisi kwabwera mfana wachokera ku Zambia utanenera mpira tifuna akakhale live ndi clearance inaperekedwa chokera ku boma yes that's why nimati tundi nkhani ya Itali kwambiri clearance inaperekedwa ku polisi kuti mpira uchandikalengeze komabe ku polisi anachita assign police officer commissioner wapa pompacha pa chichiri pacha wamkulu commissioner was assigned to check on me ndiye anakhala mbali chakumakhala ma engineer kucha commissioner ucha ndeno inena nesolo kamantha sikuti nani nakokoti bwanji fanda dzoti ndikachulusa mantha sinditha kupanga perform ndiye nadaba kuti mpira uja ntango yamba first 5 minutes ndinadaba kuti akundipanga thumbs up choncho ndi anakhanga tanditemera mangolomera ndiye mpira uja ndiye unakunthidwadi usati masewera kuna dzadza kwambiri stadium icha kudzaza kwambiri tikukamba nthawi iti ana hare wayi ka Lawrence kaja kali kamwana so ulendo wa ndani Gilbert Chirwa ulendo wa Chance Gondwe asanafike potachuka kwambiri nthawi imene yoyo ndiye kunadzadza kwambiri kuondraziso kunali madoloso kumeneko ulendo wa Holman Kennedy nje inali nthawi ina yache ndithu yoti ngakhale ineyo pamene ndimalengeza mpirawo
ndinangodzichotsamo ine nkudziveka Dennis Liwewe kuti kodi bambo aja ndikamakhala nawo amakhala bwanji, confidence yawo imakhala bwanji, nchimene chinandilimbitsa kwambiri mtima. So nkhani yake inali imeneyo, sizinali zinthu za easy yayi. Chifanga kale ntayamba kumene nakumanabe ni mavuto ambiri oti ena ovuta kuatchula. Chifana ngasi anthu ena amene anandizungulirawo sanali comfortable ndine. Zinthu zimene zizi ndimatha kukumana nazo songa kale pano ndili katswiri kale. Pena pache kuti ndine chilungamo ndimati ndikafika pamalo anthu ena maswantendere. Kuswantendere kwake kumakhala ndi competition. Imadziwa anthu ena safuna competition. Ndesi timapita deep kwambiri fati za kukhala ngatabweresa zidani. Ufika pamalo peza kuti kungofikapo kwabwera wakuti anthu osasangalala. Komano ulendo wakhala otani sipalo pankhani yolengezera mpira? Ulendo olengezera mpira very challenging kwambiri, unali ulendo wabwino kwambiri. Chifukwa zinthu zozipeza movutikiranso umazisamalira bwino. Ndagwira ntchito imene motamandika kwambiri. Pafupi mwina zaka 30 kunenera mpira. The longest serving commentator in Malawi, Steve Liwewe Banda. Kunali Pearson Chunga sana pange zaka zambiri. Elias Kapangama, Pearson Chunga my mentor and anthu amene inaphunzirako kwambiri za iwowa. Elias Kapangama, ulendo wa Jeffrey Msampa, koma sana tani sana akhale mu commentary nthawi yambiri. Ngakhale nakumana ni mavuto totere komanso anthu ena ngati ulendo wa Jeffrey Msampa amandibereka kumbuyo ngati mwana, mwina kumandiphunzitsako zinthu zina zimene zimakhala ngati kuti mwina zikuperewera. Koma Jeffrey ujaso anali katakwe. Yeah, anali katakwe kwambiri. Our pair was so good. I enjoyed my commentary in my life with Jeffrey Msampa komanso Patrick Simango. For Patrick Simango unena zona, to me he still lives on as the best Chichewa commentator. Kwambiri I enjoy his commentary. Osatiso zabodza ngati kuli munthu amene amapanga description yomveka chukepo msowo ya mponda ndipo akuphiripita ngati mwana kana kusamba. Chigoli mwina kukagola chigoli anthu amachedwetsa mpira nthawi yotaita cup game kudzabweza chigoli. Patrick Simango kuzanena kuti uli ngati mowa opsya khoswe kungogweramo. Patrick Simango the best player. Yeka. To me up to today Patrick Simango na Chichewa akuti so ku Chancellor College professor wina wachi mpaka naza wina award best commentator chaka china chaka anamchita nditu kuchita mention ku Chancellor College popusa ntwera za communication. He has been the best Chichewa commentator I've known. Others were also good. Ulendo wa Jeffrey, ulendo wa Elias Kapangama koma Patrick Simango in a class of his own. Ndieno ka ulendo kanga kamene kakonene na mpira ndi pamene pagona nkhani kwambiri. Ndapanga ntchito imene motamandika kwambiri. Chifukwa ndimati kuchotsedwa anandichotsanso nanga sizomwe zoti ine munthu nali osakidwa ndachotsedwapo ntchito tukawiri tu. Kuchotsa kukabwerera kuchotsedwa facha public demand. Anthu amalemba ma newspaper cuttings oti ndili nawo ndithu ni masunga. Ntachoka bring back Steve Liwewe Banda, bring back Steve Liwewe Banda because of pressure mpaka ndazata kubwerera ndati ndachotsedwa kawiri. Komalizirako nachotsedwa 2015 2011 chifukwa 209 anazanichita promote kukhala controller wa Radio 2 FM. Ndieno nango seva 2 years inali contract renewable. So anazati chotsa nthawi imeneyo kukakhala pa nyumba yambogulisa magali moto nakhala mwina 4 years. Ndiye nazapeza mwayi mu 2015. Ndiye mu 2015 imene momo kuti ndibwerereso panali Matatalasi. Ndiye amike Obre Sumbuleta chifanda amene analimbikira kuti ndibwerere. Pamene anthu ena ndithu kutenda mopa Mulungu ankanena kuti amene asabwere. Koma palibe amene nambala naye. Palibe chovuta china chichonse koma kudaba competition chanimanena kuti anthu kusakhala comfortable. Ndiye Obre Sumbuleta ndamene analimbikira mpaka ine ninabwereraso 2015. Ndiye ninazagwira zaka 7. Pa zaka 7 zimene zija pamene timakamba za retirement. Koma kubwererako ndangugwira zaka 7. Ndeno zovuta zinalipo zambiri. Kuchoka kumene ninachoka ku MPC nditachita save zaka zambiri.
nalembedwa zambiri ma newspaper wachita retire yes umapanga retire koma my retirement was not a happy one. Okay. Yes. It's mandatory kuti munthu akafika zaka mwakuti 60 wena uchita retire sichoncho. Koma munthu woti nabwera ndili kamnyamata 1986 kuyamba kunenera mpira kwapanga retire. Not even honored by a company, no farewell. Kungochoka kubwera pa nyumba ngati kuti iweyo sunapange china chilichonse pa moyo wako. Ndiye mungati kuona zinthu zimene ndadutsamo mmoyo mwanga ndi zambiri ko basi. That's why ndati yachepani nthawi. Ndiyeno kungochoka atu. Kungochoka. Kuchoka kuja kuti nakasiwala ndirakalata kuti no panopa zikusonyeza kuti mwakumwa kuti umaka dikira ucheni drama. Of course namenya ka extension ka about 2 years chifukwa drama inali sana bweri. Sinavomere kuti nchoke drama sana bweri ati atsopano ndizikakhala bwanji. Ndi anaso ali pa school ndi zina zotero kumarentiwa ndiyeno ntadikira 2 years mpamene nimasiratu. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti ineyo panopa ntati ndamwalira singalepere newspaper kulemba nkhani ya ine. Palibe radio station iliyonse imene singalembe nkhani ya ine kuti Steve Leo Banda wamwalira. Ndipo sindikukhulupiriraso kuti ngakhale kubomaso sangachite recognize kuti ane munthu wakuti wamwalira. Koma not to be recognized at your working place. No farewell with my friends kuti mumasazikana atu kukhala pamodzi no muyende bwino mwagwira zaka zambiri. I mean I'm the longest serving commentator. You can go back to the records. I did commentary for 30 years. And you cannot just leave just like that. No, anthu anangoona zi. So no anthu zimalembedwa zambiri. Ineyo tu, let me tell you the truth. Pakamwa pa malenga amanena kuti a man shall eat the fruits of his mouth. Life and death are in the power of the tongue. I don't even prophesy negative things. It is over until God says it is over. As a man thinketh in his heart, so he is. I still have the energy. Why do I say I still have the energy? For tsikulina muzandiona ndikupanga zinthu kwina kwache muzambonena kuti ajawana kuti asiya bwanji. Ineyo when I look at myself, when I look at people like is it Brian Taylor waku UK? Yes. Uyundani Peter Drew. Those people are much older than me, but they are still active and people love what they do. So nobody who's going to tell me because of the number the retirement means I cannot do anything. No. I'm not saying I want to go back where I was. Kumakuti, the most important thing is recognition. Chibonzo mozi muntu wakupasa chintu manena uti thank you. Sichonje. It's recognized, to be recognized. Komosati to be erased ngati kuti iweyo kuna alibeko. To be erased ngati kufuta mbiri yako ngati kuti iweyo no. It's not on. Ndi amene abwera pano pawa muna mukamaona makomentera ena kuyambira ndi amene atenga malo ano ku MBC komanso enawo mukuona bwanji kuti transition ili bwino? The transition, if I were to be honest with you, I have told you, Patrick Simango, I'm happy with him. Patrick Simango tagwira ntchito limodzi. I know he has learned 1 or 2 things from me. I know Patrick Simango has been listening to me nthawi ali ku school. Kodi munakantenga so ndino? No, Patrick Simango anabwera nthawi imene ine ntachotsedwa because they wanted a replacement. Yeah. So tagwira limodzi ntchito, tagwira bwino kwambiri. That's why I still maintain kuti ineyo panopa Patrick Simango is the best commentator wachichewa. Ndikati ndione. Ndikaonanso mbali ina, of course there are other upcoming commentators. Matika Nyamozo yake? Yes. Yeah, ndimaonanso kuti no amachita bwino kwambiri. Chifukwa vuto limene lilipo kwambiri. Mwina anthu ena kozuganza kuti tikudana nawo. Alipo anthu ambiri safuna kuphunzira. Anthu ambiri chifama cha maodi nthawi zina sangathandauze kuti iwe uli best. Amatsanga ndi anthu. Pena zikozotheka kuti munthu katswiri pamene paja akuti sana khoze wakhoza ndi wakuti. Zimene zasiya district yoti munthu impangise kuti yakhulupirira kuti ndafikapo. Ambiri potential ilipo koma pali zambiri zotaphunzire. Ndimaonera mpira wa Karonga United ndi Wanderers. Upeza kuti commentator sakudziwa kuti ngati pali reckless tackle, violent conduct ni straight red. Sakudziwa
iyeyo ndi amene akutsogolera kunena kuti akanamba apereka yellow card. Maona zinthu ngati zimene zizi pali zinthu zambiri adziwenso malamulo ampiracha, pali zinthu zambiri kudziwanso language articulation ndi zina zotero. Ya zinthu ngati zimene zizi vuto lalikulu anthu safuna kuphunzira amazitenga ngati afikapo, koma ine ndikuwuzeni ndikamamva ena ato sinimamvesera anthu ena chifukwa brain ya munthu imakhala contagious. Ukamvesera kwambiri chinthu china umaonongeka, chimajambulika brain mwako mucho, umazapeza waphwanyisaso wanena zimene zijazi. So pano kuphunzira sikunati ine naphunzira kwa Pearson Chunga, naphunzira kwa bambanga ng'ono Dennis Liwewe, ndi kuphunzira sikumata yayi. Komano mwina chinsinsi chakhala chotani kuti mpaka kulengezera zaka makumi atatu? Mwina poyambirira tithokoze Mulungu kuti ndi mwini moyo amene amasunga moyo, komanso mwina chisomo. Alipo anthu ena mwina anachisiya msanga osakwaniritsa zimene amafuna, ndeti nene kuti chisomo cha Mulungu koyambirira kuti mfikira mpaka pano mphamvu zilipo, moyo ulipo. Ndiyeno chisinsi chake kwambiriso nthawi zinaso kukondana ndi anthu ndi kwabwino, upanga ubwezi ndi anthu, usakhale ndi adani ambiri pa dziko lapansi. Anthu amatemberera atu pakamwa, amakudandaula pacha minyama imakubwerera. Chisinsi chachikulu nkuopa Mulungu, chisinsi chachikulu nkukonda anzako, chisinsi chachikulu nkulemekeza makolo, chifukwa makolo nkumene kumachoka mwayi wathu. Komano mwapindulamo mu nkhani zolengezera masewero mdziko muno? Kwa basi ndiyamike Mulungu kuti ndaphindula koopsa. Ineyo achimwene mpaka lero ndimalandira ulemu. Koma tsopano chimene chimadabwitsa nchoti tikati na kuti timalandira ulemu, Yesu Kristo akutana mkana kwawo weni. Koma kunjako kwina amadziwa kuti munthu yakupanga ntchito. Ife yoona tinadziwa kuti Yesu Kristo anapanga ntchito zotamandika. Chimene chimavuta nchoti na kuti sulemekezeka kwambiri pamene ukukhala ukugwirapo ntchito. Koma anthu omveracha inetu mpaka pano anthu akundivutitsabe mpaka pano. Kodi inu mubwera liti? Pena tikulephera mpira sitikumva kukoma chifukwa chakuti inuyo mukamanenera mpira uja timakhanga titikuonera. Mubweranso liti? Ndimawuza kuti nthawi idzakwana tidzabweranso. Mungodikira chabe, chachikulu tili ndi moyo. Pajama nena kuti mtengo uliwonse unadulidwa pali mwayi woti udzaphukiranso. Chachikulu nkuthira madzi. Nanga zaka 30 mawu adakali chimozimozi? Adakalipa chimwene. The Zambia national soccer team arise to the heights like the eagle, the symbol of our national pride and identity. For 30 years or so we have struggled without success to win any major trophy, both the World and the Africa Cup of Nations that represented us. During this period, I, Dennis Liwewe, have traveled with you worldwide in search of victory. Ndamina tipunzisa how to articulate, how to apply energy. If you give me the microphone, it will be better than that. Yes. Okay. Achimwene. Ndete maliza ndikuti kodi mwina alipo masewero nake mmakumbukira kuti kuma masewero awa anali highest moment yanga, komanso mwina ina yake amene anali lowest moment yanu? Highest moment I think alipo awiri. Yoyambirira ndi ku Egypt. Fama sera ku Egypt inali trip yanga yoyamba 1989 kutuluka Malawi muno. Chifukwa nthawi imene yoyoti tipite kunjaso tumatenga clearance kuboma kunali discipline osati zachisawawa. You have to be cleared by OPC for you to travel outside the country. So that was my first trip outside Malawi. Napita ku Egypt, Kenya, Tunisia, trip imodzi 21 days outside Malawi. Mata kuona mapu ya Malawi iyo ili hapo. Malawi ili hapo, mayanga ili hapo. Tali. Inaenda so tukoma. Kwambiri, mai kwambiri. Ndeno memorable game yanga ndimeneyo chipachifua chimenecho. Koma yachiwiri Eastern Central Africa Senior Challenge Cup. Chifana nene ya mpira umene Malawi natenga chiko. Ija ya chiko tatenga Malawi national team lero moto that one. Commentary manager memorable chifana natenga nayo kapo. Nachinya zikoli ziwiri msamba nachinya chikoli chimodzi. Nanga Malawi South Africa makambidwa so tukambi 1996. Ya imakambidwa so pa stadium inaliso game ya ikulu kwambiri.
kuti abwera ulendo wa Eric Tinkler, Dr. Khumalo, Lucas Hadebe, Sizwe Montang, inali game yabwino. First South Africa so inali team yochuka 86 itatenga Africa Cup of Nations. Aliyense amavala jersey ya South Africa kanthawi kamene kaja. Inali so game yayikulu kwambiri. Stadium inadzadza kuti ndilowe nimafika chamma 1 o'clock mpira kuyamba half 2 nimafika chamma 1 pakhomo pacha kuti ndilowe kulephera anandichito ninyamula PMF ndika paphewa uchito kwera mpanda ucha ngati wotani ngati oventure unali mpira so bwino kwambiri nanga mene mwina mati apa ndesi zinaende ya ineyo kusayenda kwa ine pachitika zambiri zinthu zimene zandichita breakdown moyo wanga ndikaonetsetsa majerasa ndivutapo chifukwa nafotokoza paja kuti ndachosedwapo ntchito tu kawiri tu chifukwa cha majerasi anthu ena ndithu uona paja pachizungu amati success attract enemies anthu ndithu umapita fa munthu akafuna kuti akuvulaze amakanena za ndale nde madziwa nthawi zambiri andaleso bodza mwina lima akomera amaona ngati zona mwina sapanga soka fukufuku zimachitika ndithu no liwewe ucha ndi anzake ndamene anali ma ring leader fa ku MBC kunali strike anati chosaini kwangu liwewe sister wanga andi kwangu anamchotsaso ali ku assignment ku Manguchi you can see kuti fire yake sinali strike Patika Nkwatira na Albert Mungomo Felix Nkwalula ndi ena ambiri we were removed inali nthawi ya DPP ya wicheni imene nthawi ya UDF tinachosedwa ndithu ntchito koma nyimwene zimene zinachitika zimandiopsa moyo wanga nthawi zina simafuna kuzinena koma chabe mwina chifukwa chokuti instinct ya utolankhani tipena kusafuna kubisa zinthu anandichotsetsa ndithu ine ntchito anthu amene anakanama za ine anthu onsewa amene anandichotsetsa ine onse ndikubwereranso ku MPC kuliba amene ndampeza ndi moyo onse anamwalira osati nawo aphatu yani mind you I didn't kill anybody I don't kill I'm a Christian udaba kuti anthu amene amandimenyera maupo aja andi olompando me ine nakweratu mpaka kukhala station manager radio 2 FM kala controller iwo sanafike komanso amene anandichotsetsa umakanama amene ujamaka ikandaliza bodza chosesa ine sister wanga uchachani ndikuusani onse ndikukamba pano sindatchula mayina not even one is alive not that I mwina malinga ni nthawi pano ndi muchita chani panopa like I said I'm with Zodiac there is a contract that I signed tumikira kumeneko mu zinthu zina osati commentary fund akufuna kuti commentary ichitike zili nthawi yake zizachitika koma pakati ali pano ndi Zodiac namene ndikugwira nawo ntchito chifukwa contract imene tinasaina ndi exclusive yoti siningabwere ku Times kwanu kuja kugwira ntchito izizi tangopanga chifukwa chambiri apanopa zimene ndikupanga komabe masomphenya sinakwaniritse zimene ndikufuna pali zinthu zambiri zimene ndabwerera mbuyo nakamba za buku lija silinalembedwe komanso ndili nzolinga zina zambiri napatsidwa kamwaikena kachuti ndipatsidwe grant ina yache yoti ndipange zina zache koma sinachitike kumene ndikuganiza kuti nditambasule kusogolo pacha zina amene ati bisa koma ndo muli pabanja komanso muli ndi ana ineyo ana ndili nawo I'm not married I lost my wife in 2007 I haven't married up to now but I've got children several of them the firstborn is in Zambia Kondwani koma ena alikonkono one girl is married when upanga nursing the boy is at Nankunda seminary so ana ndithu alipo ndiye mukudziwa pa dziko la pansi pano timakhala ndithu ndi ana woti ena amakhala ngati ajanthu amatakunjira eti zimachitika chifukwa pena sungabise chilichonse chifukwa pena pache zimazaululika ana alipo ndithu koma sometimes timakhala kuti kwasungiranso ulemu wawo anawa kuti nawonso akhale ndi privacy yawo timalize pene patu aliwewe nthawi ndimene yachepa tikanakuona tikanamva zambiri zochokera kwa inu mukamabwera kwa ine muzibwera ndi nthawi yokwanira inenso ndayamika kwambiri kuthokoza Malawi makamaka anthu amene
andifikisa pamene ndafikapo fasine ndeka komanso anthu ondifunira zabwino andifikisa pa komanso amene amasangana ndi ntchito zanga ngati timati masapota ako munthu eti ya tiyamikeso mulungu kuti wandisungabe mpaka pano tiyamikeso makolo athu amene atipasa madalitso fa Bible ikuti lemekeza mayi wako ndi bambo wako kuti masiku ako atani achuluke zikomo kwambiri. Mene muni meta malizira socheza ndi a Steve Liwe Banda amene ndikaswiri pankhani zonenera masewera mpira miyendo mdziko muno. Ndikupita program imeneyi mwakondwa nayo. Ndine Isaac Salima malo mwa Peter Forte program imeneyi ya Nteza Sports. Pitizana mfuna program imeneyi osatira pano pakanema wa Times.